Hola, soy Bob. Ven a oír el sonido de los animales. Escucha, el pato dice cuac, cuac, cuac. El pato dice y dice cuac, cuac, cuac. Escucha la gallina, cloc, cloc, cloc. La gallina dice cloc, cloc, cloc. Oye ese caballo, ney, ney, ney. El caballo dice ney, ney, ney. Y la vaca canta mu, mu, mu. Oye a la vaquita, mu, mu, mu. Ahora oye el cerdo, oink, oink, oink. El cerdito dice oink, oink, oink. ¿Y qué dice la oveja? Be, be, be. La ovejita dice be, be, be. Ahora oye el perro, guau, guau, guau. El perrito dice guau, guau, guau. ¿Y cómo hace el gato? Miau, miau, miau. Eso dice el gato, miau, miau, miau. Y los monos dicen cha, cha, cha. Oye a los monitos, cha, cha, cha. Y el león que hace roar, roar, roar. El león repite roar, roar, roar. Ahora oye el búho, el buito dice y la rana dice ribbit, ribbit, ribbit. La ranita dice ribbit, ribbit, ribbit. Escucha la serpiente, hiss, hiss, hiss. La serpiente dice hiss, hiss, hiss. ¿Y cómo hace la mosca? Bus, bus, bus. Así dice la mosca, bus, bus, bus. Ahora escucha el burro, hijo, hijo, hijo. Eso dice el burro, hijo, hijo, hijo. ¿Y qué hace el ganso? Gobble, gobble, gobble. Eso dice el ganso, gobble, gobble, gobble. ¿Qué tal? ¿Te gustó? ¡Sí! ¡Vuelve cuando quieras! Papi dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, aquí estoy. Rodemos, mientras todos rodaban, uno se cayó. Vamos a subir al tren de colores. Vamos a... La gente en el bus habla, bla, bla, por toda la ciudad.